Lascio andare qualche metro, così poi li raggiungo. Vai. Qua c'è un pezzo bello tecnico. Eccolo qua. Adesso devo passare avanti che io sento un piccino che c'è. Eh sì.